Vawleicung hmunkip in CCN a kan zohtu mipi hna nan umnak hmun ah dam in nan um cio lai tiah zumhnak ka ngei. CCN in tuzan lei caan zongah kan don ṭhan hna. I atu lio cu kan theih cio bantukin kan Chinram ah atu lio hi Min Aung Hlaing ral kan doh cuahmah lio ah teinak lam kan kal cuahmah lio ah lampi ah kanmah miphun karlak ah pakhat le pakhat unau le unau i hmuh thiam lonak tete kha a um i a bik in atu lio te ahcun Matupi ah siseh, mah cu Mara ah siseh, mah cu a donghnak bik ah tam deuh mipi nih kan van theih deuhmi cu CNO, CNDF le ahcun CNA le CDF Hualngo ram i fonh khan i buaihnak kong te i hmuh thiam lonak kong kha kan mipi kan umnak hmun cio paoh khan rak theih a si. Mah cu kong cu CNO, CNDF lei a ṭanhmi nih CNO, CNDF lei chimmi kha zumh dih si. CNA, CDF Hualngo ram lei a ṭanhmi nih an chimmi paoh kha zumh dih si. Mah cun Chinmi tlawmpal te kan vanchiatnak kan ti lai maw zeidah a si ti si ahcun ground ah ummi media taktak kha kan ngei tuk hna lo. Le ground i ummi media cheukhat zong kha tam deuh cu bias timi khi um pah tawn i mah caah cun thawngpang dik taktak timi hi kan thei thlu kho lo. Mah caah cun vanchia ka van tinak kha khat ma kha thawngpang dik taktak khi kan hlat khawh lomi kha mah kha tlawmpal te kan dernak si. Mah si tikah cutluk in a buaimi cu ahodah a palh ti kha tuzan caan ahhin chim si loin zeiruang ah dah unau si komi zeitin dah kan i fonh khawh hna lo, zeitindah kan i fonh khawh hna lai hei ti phunphai kan miphun kong ah a tlangpi in atu kan raldohnak siseh, kanmah unau le unau karlak ah i hmuhthiam lonak kong zong ah siseh law tuzan caan ah special guest in ka hin biaruah cu kan miphun kong van i ruah ding ahcun kan van sawmmi ka hin Reverend Dr. Hre Mang si i Reverend Dr. Hre Mang he CCN zong ah khan a kan telpi lengmang mi a si. Mi tampi nih a kong kan theih dih cangmi si. CCN zong ah mithar si lo caah tam tuk theihternak kan tuah lai lo. Natein US ah pastor atu lio he Falam ah pastor a ṭuan liomi si. Mah nak a biapi mi cu zeidah a si ti cun US ah Chinmi chungin school board kan ti te Perry Township ah khin school board US ah Chinmi chungin pakhatnak bik elected ti mipi nih thimmi official rianṭuanmi ah khin kanmah nih CCN nih kan theih tawk ahcun amah hi a si caah mah cun amah hi voidang zong kan chim bal lo amah nih tuzan zong ahcun tlawmpal te ka van hal chih te lai i CNA zong ah khan ralkap training dih in zei can tiang a ṭuan cu ka thei lo na te khan ralkap training cu ṭha te a dihmi si ti kha ka theih tawk si. Mah caah cun tlawmpal te zong amah kha kong zong kha ka van hal te lai i kan miphun ah kan i bochanmi si. Mah caah cun tuzan caan ah hin kan miphun kong kha tam deuh biaruahnak kan van ngei lai i ka hin ka atu lio ah live kan zohmi nan si ahcun YouTube nan zoh ah siseh, Facebook nan zoh ah siseh, share nak te khan thazaang rak kan pe u. A zohmi paoh nih second 30 chungah share second 30 a rau rua lo te nan van share khawh cio ko hna timi te kha van in sawm kan duh hna. Comment nak zong ah khan question tete kha nan duh ahcun van thlau law caan kan ngeih ahcun ka van hal piak te hna lai i tuzan caan ah siapa tu bantukin na van kan telpi ṭhan caah ka lawm tuk timi te kha van chim ka duh i atu i ka van chimmi CNA kong na rak ṭuannak balnak te pawl le a dang kha cu ka van hal te lai natein kan hnu ah bia kan rak i ruah ah khan atu cu kai palh ma na theihmi num ma US ah hin mipi nih te elected official simi minung Laimi ah Chinmi ah kan um el maw timi te kha na theihmi ma cun mah kha te kha va kan chim te law ma cun na kan chimh pah khan atu kha thawngpang ka theih pahmi cu US i Congress te Congress cu nangmah zong nih khan House of Representative te kanmah Kawlram lei hoih khin tahchunh ahcun zei bantuk khi hluttaw dah si timi te zong kha van kan hrilhfiah chih te law Congress ah nai cuh lai maw timi te kha pakhatnak bik ah makha te kha van thlo ta usih law mah dih ahcun a dangdang biaruahnak kan lut lai i atu bantukin na caan na van kan pek ṭhan caah tampi ka lawm mu. Alright, na zaten CCN tawlreltu le a rak ngai ti nan zaten cibai CC cibai klo bu. Tuvekin miphun zawnruahnak ruangah yang ha kan miphun i theih ṭhami tiah hall tlang i hna nan ṭuanmi parah tampi ka lungawi. Cun Falam holh le Hakha holh ka cawh lai mu. Rak theihthiam u law. Kei hi khuate ah ṭhangmi ka si, tlawmpal keimah tuanbia ka vun chim si cun Falam ah kum hnih ka um, Hakha kum hnih ka um, tanghra cawn. Amah ka ngakchiat lio cu khuate Tibual Tlangzawl ti bantuk ah siang rak kaimi elementary school, middle school ka kai. Falam ah kum hnih le Hakha kum hnih kai in Hakha tanghra ongmi ka si. So University 88 generation 1980 ah rak buainak 87 in Kawlram ralkap dohnak a rak telmi si. 80 ah sianginn an khar tikah cun sianginn khar dih cun Kachin ram lei rak kal in atu Kachin ram in rak tlung ṭimi 1990 91 ah a rak tlung ṭimi tu Pu Zing Cung te Pu Hrang Vung te pawl minung zakhat deng kan si Chin ralkap pawl kha Chin student pawl kan kezaphak in thisen chuak i rak kal ṭimi le Naka kong siah thathum chung Pu Zing Cung te Pu Hrang Vung te pawl he kan bawi rabawi he pawl he khi hnahcang ciancer rak eimi kan si mu. Harnak rak ing ṭimi kan si. Bangladesh ka rak kal. Cun Bangladesh lo zongah cun 1992 donghnak ah kanmah chungah buainak um tikah Falam mi tam deuh an rak chuah tak lio ah khan rak chuak i cun Bible sianginn ka kai. Cun USA ah hin scholarship rak ra mi ka sianginn kai ding in cun India lei zongah khan CNC kan rak dir i CN, CNF kan chuah hnu ah khan tu Daniel Pu Daniel Sakhong khi Delhi chapter cun kan presidency ke ka vice president ka si. Tu Pu Lian Uk te pawl, Salai Kip Kho Lian te, Dr. Za Hlei Tang te pawl he Chin Forum ah Chin National Council timi kan rak dirh. Mah hnu ah Chin Forum kan rak dirh i Chin Forum dirhmi ah khan ka rak tel ve. Tu Chinland Constitution drafting kan rak tuah Dr. Vum Suan te, Pu Lian Uk te pawl he, Pu Dr. Za Hlei Thang te pawl he USA ka phan hnu zong ka telmi ka si. Mah tikah khan atu USA kan phan hnu zongah khin Laimi he pehtlai bu ah ka tel lo caan um bal lo. Volunteer service lawng te rak tel lengmang. Indianapolis Chin Committee ah President, Vice President rong ka rak ṭuan. USA Falam mi vialte i pawlkomnak Chin Committee zongah tu ka rak tel lengmang. So tu hi si USA Kawlram mi a rami vialte lakah the first elected official kan ti lai cu. Keimah theihmi ahcun a hmasa cem elected official ka si. I thimnak election ah tel hmasa cem ka rak si. Cun atu hi 2026 ka term kha dih lai. A cheu nih khan tu Congress ah na cuh lai na zuam lai lo maw ti tu kha rak um i cucu Congress kha zuam khawh si. Cun atu khi Congress kan ti tikah tui Kawlram bantuk Parliament kan ti lai cu. Kan theih fawn ah cu Kawlram bantuk Parliament ah Upper House le Lower House kan ti lai. Senate le Congress Representative House of Representative ti an ti. A ṭhet hluat daw le au hluat daw mu. A ṭhet hluat daw le au hluat daw khin atu USA ah khin minung 18 khi ramdang ah in a pemmi an um. Immigrant, foreign born mu, ramdang ah a chuakmi, hika rak pemi minung 18 khi Congress an um. Senate ah upper house ah a ṭhet hluat daw minung pahnih an um. Cun au hluat daw minung 16 khi ramdang ah a chuakmi an si. A si khomi si. Atu chan cu America ram kha aa thlen cuahmah lio te a si. Cun kanmah Indiana State kan zoh tikah Indiana State Representative palekat kan ngeihmi ah kanmah atu lio te ah kanmah constituent ahcun Republican pawl i representative kan ngei. Indiana State hi tam deuh cu Republican ram si. Mah tikah khan Congress ka cuh lai maw cuh lai lo timi cu tu hi ti party upa hna ka chon lio te a si. Cun kanmah Chinmi lei zong upa cheukhat kha ka ton cuahmah lio te a si. Congress cu ding ahcun tangka zong hau. Last election hoina kha cu million thum million li hrawng khan man candidate pawl i maw he chat an i tong ve anmah lak zong ah khan. Mah tik si ding ahcun kan zuam tikah party line kan zuam lo, independent ka cu a har deuh lai. Cun party line kan luh hau. Party chungah kan nominate kan ngah hau i party chungah he chat i tong ve hau. Mah tikah khan tu kan i kanmah constitution ah hin Laimi thong 30 40 kan um i Congress ah cun ca representative ca hin cun India immigrants an um. Cun Indian immigrants he zong khan tlawmpal cu kan i tong, cun kanmah Chinmi zong kha kan i tong i cun American hika i Republican lei upa zong kha chonmi kan i chawn cuahmah lio te a si. Tu cu asinain khi kan zoh thiam dingmi cu candidate kha hodah a ran lai, incumbent an ti maw, atu i Congress ṭuan cuahmah liomi kha Sharif a si kanmah constituency ah khan. Amah a ṭuanmi he khan kan i zuam si cun a har deuh ngai. Mah kha traditionally American pawl nih khin amah a ṭuan cuahmah lio khi vote an thlakmi tam deuh nih an thlak tawnmi si. Mah tikah hodah a si, who's going to run, atu tan ah hodah a run lai timi zong khi kan zoh kan nget ṭha ngai. Cun kanmah locally Republican Democrat kan ran zongah kan local ti primary election kha party chungah i zuamnak kha a herh. Party chung i upa pawl nih lungtlinnak kha herh ve mi si. Mah lo ahcun tu cu ka ruat tikah khan a voikhatnak cu school board cu ka zuam ti lai lo. Kum li kan mi, mi pawl kha kum li cu ka rak ka rak ṭuan ko lai tiah promise ka pekmi si. Kum li ka vote tu pawl le kanmah miphun ca zongah seh cun Chinmi le kanmah local ah hin kum li promise ka pek bantukin 2026 ah term a dih lai. Cun kanmah miphun caah lawng si loin hika ummi vialte minung siangngakchia thong 16 hrawng kan ngei ti mah lak ah khan 30% kha Chinmi pawl an si. Mah ca kan miphun kan fale ca khan khan ke graduation ngah tikah Laithuam te ka va kal i an hmai ka va dir ve tikah oh kan miphun kha hika kan hruaitu kan ngei ve ti an zoh tikah moral upliftment kan ti lai maw, an tha a puam kan ti lai cu. Na khin kan miphun nih khin hika kan phannak ram ah kei kha pastor zong ka si sinaten i kan miphun nih khan amah school board ka ran mi zong Chin committee hruaitu pawl nih nang nangmah rak kan zuam piak tiah request an kan tuahmi ruah ka ran mi si. Nga de Chrispa upa hna ka ron, ka nupi ka ron hna, ka Chrispa upa hna ka ron dia okay an ti ruah ka ron mi si. Cun Chinmi kan tam pah cang ti mino te te cathiam tampi kan ngei. Atu Congress ka zuam men lai lo cun CD state level zongah kan zuam kho mi si. State level ah Pine Suya kan ti lai maw, Kawl holh in si Pine Suya Senate le Congress kan ngei, House of Representative kan ngei. Mah zong kin kan zuam kho. Cun city government zongah city council kan zuam kho. Cun city mayor zong kan zuam kho mi si. Laimi tampi cathiammi kan ngei ko. Keimah hna cathiammi a fitmi tampi ka, ka theimi um ko. Mah khi rian kan lak hau ti miphun dang mi pem mi kan si mikhual kan si ti lungput kha kan chiah ti awk si lo. Kan ram ca miphun ca kan ruah bantuk in hika kan umnak ah khan kanmah citizen kan si, kan ram kan khua si, kan rian si ti kan kan ngei hau. Cun bianabia ah i thimnak khi state representative hoi hna cu pine suya kan ti lai cu Kawl holh in cu amah khin MLA kan cu pine suya MP cuhnak dingah khin primary hoi hna cu vote tampi herh lo. Siseh. Primary khin vote thong nga thong hra ti bantuk election khi general election mi tam deuh in an vote cun midterm election hoi hna cu mi tlawmte lawng an vote cu vote a turn out khi tlawm tuk 20% 30% ti ban lo a vote ding minung lakah khin mi za ah 20 30 hrawng lawng an vote tawn mi si midterm election hoi hna cu mu. Cu tikah khin tu city council ah kan hawipa pakhat Mirang pa nih a ka chimmi cu city council ah kan ka rak zuam i ka sung i vote 28 lawng ka sung a ti. Cu bantuk kha si tikah i teinak khi vote tampi si lem lo. Cucaah cun kan nih Chinmi zong nih khin mi tlawmte kan si ti ruah ding si lem lo. Mah ca cun atu cu 2026 election si i cun election kha atu a cheu cu Congress a zuam ding cu tu tan in cu ani declaration an tuah tawn natein kei kha cu Congress ka zuam ding le ding lo kha tu tiang cu decision ka tuah rih lo. Cun city council asiloah state representative state pine suya zong ka zuam kho men. Thla ka cam cuahmah lio te si. Pathian nih rian a ka phawt si ahcun zeizong ka tuah ko lai. Cun kan mipi nih lungthin ah Pathian nih rian a ka phawt ka ti tikah keimah lawng nih illusion kan ti lai cu. Ruahnak silo kan pawngkam ummi kan committee upa hna cun hika lei party upa hna nih khan okay nangmah rak zuam law committee ca miphun ca ram ca a ṭha lai timi kha confirmation kha ka kawl lio te a si. Mah confirmation um lo keimah duhnak sawhsawh kal ding kha si loin cun hika ni kei kei kha hika ka rat tikah scholarship ka rak lai undergrad kha political science ka rak dih mu ning tik pan degree New York in ka rak lak i Indiana State University in public administration government zeitin ah ran ti kha chiang ka rak kai mi si. Cun PhD zong kha leadership ka rak cawng i cun Indiana State government ah kum sarih cozah rian ka rak tuan tikah Pathian nih keimah tuanbia rak tim tuahnak kha hika public ca mipi ca khan thil tha tuahnak ca a si a si a si ahcun zeizong kha ka tuan lai ti kha ka lungthin ah very open minded in ka chia mi si. Ba kha tawinak si lai tampi ka chim sual si caan sau tuk lai. Za a ṭha ko ruang cu a biapi tukmi si caah te historic phun si lai caah khan mah caah khan caan van pek deuh kha a poi lo. I pakhat khat tu ahcun city si zongah state si zongah congress pakhat khat tu ahcun ka na kal lai ti kha ka van i fian ning si te. Si ko men, si ko men si. Okay, a ṭha tuk, a ṭha tuk. A ruang cu na van chimmi kha dikmi si kanmah Dallas ah khin Louisville timi kha na van theih ko lai te. Mah khin Chinmi nih khin vote usih law Chinmi kan vote-mi paoh nih khin an tei la. Si. Cutluk cun khi cutluk cun khi Chinmi kan tamnak hmunhma tete khi te a rak biapi tuk i atu na van chimmi zong hi atu kan chim bantukin ke bantukin politic lei luh ai dihmi ai timmi te public service tuah a duhmi ca zongah thazaang a si lai caah khan te a si khawh ahcun tu cu 2026 hnu khan cun school board ah khan cun ka lut ti lo na ka ti ko caah khan breaking news ti kha kan rak hngak lai i khoika tu ah dah na si te lai timi kha kan rak hngak te lai te. A si ahcun chikhat te mah kha mihi luh he thim ding selaw Republican lei ah deuh ah ma na kal lai timi te kha na van chim chung kho ma? Silole Democratic lei dah na si lai, Independent cun na chim bantuk ah a har tuk lai caah te. Si, local ti bantuk atu local i state le local city government ti bantuk cu independent zong kha si kho men dan Congress level ah cun party line a si lo ahcun a har deuh lai ti kha zei ti cun minung majority kha bianabia constituency kin ting sarih close to 1 million voter an um i ti mah tikah mi tampi kha tei a har lai. Cucaah local ah lo ahcun party line a herh men lai. Cun keimah kha Republican maw Democratic ka declare cu ka tuah bel lem lo i sinatein potentially tu tan ka zoh tikah America ram khi biaknak zumnak lei ah khin Democrat khi leftist pawl khi they gone too far kan ti lai. Mah tikah kan kan mi America ram survival ca long term survival ca khin atu Republican Party kan ti zongah an policy kan duh dih tinak si lo maw? Democrat si zongah duhmi ka ngei. Democrat policy tampi ka duhmi um ko. Tin Republican Party duh an policy duhmi ka ngei ko na ten mostly probably Republicans ko men. Zeiticun atu i tam deuh moral principle kan ti lai cu mah khin a biapi deuhmi ka chiahmi cu si. Bianabia abortion issue ti bantuk le tu moral issue sianginn an cawnpiakmi te hna khi ka zoh tikah Democrat pawl khi khatlei ah they gone too far khi zumnak he a kalmi tam tuk an kalpimi khi government nih interfere an tuah tukmi khi ka duh lem lomi cu si. Ok, a si ahcun a van fiang pah ko. Le mihi kong ah cu a donghnak siseh law breaking news kan van theih tikah khan kan i tong ṭhan te lai. Mah kong ah cun top 3 issue na chiahmi zeidah a si ti ka te Congress lei hei zoh ko usih law mu. Congress sila central government ahcun atu America ram hi very strong moral principle i principle guided i government a ran ding kha biapi mi si. And then freedom, public freedom, religious freedom ti bantuk individual freedom kha fakpi in kan kal hau. Cun foreign, especially Congress kan kal tikah cun Kawlram ca kan miphun ca tampi bia kan chim kho lai. Tu senator, congressman pawl kan hawikom bantuk kan kom kho lai. Tu keimah ran nakin keimah hna Chinmi pakhat nih khan ran sila ka duh deuh mi si mu. School board zong kha midang ran tuah ti ka rak kawl lengmang mi si. Dan Congress hi kanmah chan chungah tuah kan i zuam lai, rak zuam ve mu. Cun kan mino pawl kha thazaang kan pek hau, ca thiammi pawl kha mu. Congress city cun tam deuh school board hi tu kan Indiana governor pa zong khi a thoknak khi school board i thok mi si. Cun Senator Luker ti bantuk kha an thoknak kha khi niam ten an thok i mah ti kan hmailei an kalnak si ca khan Congress ah kan ngeih khawh si cun hawikom ṭha channel kan tuah khawh lai. Kan bia zeizong vialte an lak khawh lo zongah kanmah Kawlram lei channel politician pawl ca zong khan connection tuah khotu kan networking ca khan a ṭha ngaimi si lai ti khi biapi ngai ka ruahmi si. Kan miphun ca zongah cun hmailei generation ca atu kan fale nih tam deuh an hmumi cu nu le pa cu warehouse in kan ṭuan cu ti. Warehouse in ṭuanmi kha zeihmanh sersiat ding um lo, ngaihchiat ding um lo. Sihmanhsehlaw kan miphun kan fale ca very critical issue cu kannih kha Bible nih Bible zong nih a chim, keimah a zultu mi a zultu nan si lai, hruaitu nan si lai ti si lo mei. Cun biaknak lei zong ka chim tawn i mi hnu a zultu kan si lai lo, miphun vialte cawnpiaktu hruaitu kan si lai. Cun politics zongah kan fale in kan Chin miphun kha Laitlang ah mihrut tiah rak ruahmi sihmanhsehlaw tu America ram kan phan, vawleicung khawika zong kan phan tikah sport or arts or education, professionalism, politics zongah khan hruaitu kan si timi kha kanmah generation nih example, symbol, the model kha kan piah hau timi khi fakpi ka lung chungah ka ruahmi a si. That moral influence kan tuah hau kan mipi ca, kan mino ca, kan young generation ca mu. Ka se a si ahcun na kan chim lengmang khan breaking news tikah khan policy kong deuh zong cu kan van lut ṭhan te lai. A si ahcun tu ka CPRI te CPRI kha mah kha kong te kha chikkhat te van in hal ta ka duh i pakhatnak ah CPRI ti hi Pastor CBNA le CBC USA font deuh khan tuahmi a si tikah rian nan ṭuannak hi media nan lang lo tuk ruang a si. Naite i video nan thlahmi tete daihnak tuah u nan timi dah lo cu zei huaha nan rianṭuannak kan hmu lo le a tawinak tein zeidah nan tuahmi si, zei pawl dah nan tuah cang, accomplish mi hna nan ngei cang maw, mah cun zeidah nan i tinhmi si timi te kha tlawmpal te summarize na van kan tuah piak kho tang hama. Ṭha, ka lawm. CPRI Chin Peace and Reconciliation Initiative timi kha nikum 2024 March thla ah CBNA le CBC i tonnak i a thawkmi si. Mah tin kanmah pahnih lawng si loin association pahnih lawng si loin ti Chinmi pawl kan sawm hna i association pakua lungtlinnak in dirhmi si. Mah nih khan Board of Director kha minung 20 leng kan um. Cun tui a hnulei ah EO team kan ti, Executive Officer tiah team kan tuah i President kha CBNA GS Dr. Reverend Dr. Biak Lian Thang si. Cun Vice Chairman kha Chairman Vice Chairman tiah kan chiah ti. Vice Chairman kha Reverend Dr. Ceu Lian Thang CBC USA si. GS a tuan lio mi. Cun Secretary kha ti The Chin College President ti Reverend Henry Van Ceu Lian si. Associate Secretary ah keimah ka si CBNA lei in. Cun kan tuahmi kha zei ruangah publicize nan tuah bal lo, nan lang lo tuk e nan timi kha a hmaan. Kan i tonnak kha a tampi kan tuahmi um. Tui 2024 chungah khin keimah zong khi total hour ka, ka caan ka pekmi khi nazi 100 leng si. Record ka tuah dih. Tuikum zongah khin voi zeimawzat meeting kan thu. Cun tu CB ICNCC lei maw kha on Zoom in kan tong hna. Cun an hruaitu face to face zong kan tong. Cun CC lei zong kha Zoom in kan ton hna. Cun CC lei hruaitu kha face to face zong kan i tong. Pu Zing Cung te kan ton. Cun tuikum chung zongah CNO lei upa kan ton tunai te zongah cun CC lei Pu Zing Cung te pawl zong kha kan ton hna Zoom in. Cun kan i timhmi kha khatlei khatlei nih khan tu CC lei zong nih cun CNCC lei zong nih khan CPRA rianṭuan kan duh ko tiah an ti. Mah kan ti cuahmah lio ah khan cun Mizoram Chief Minister zong kha kan rak ton. Rian kan ṭuanṭi lai tiah a timi si. Cun a va ṭin tikah India ram a tlun tikah khan Advocacy for Peace timi kha a va dirh. A va dirhmi kha tu CC le ICNCC karah khan peace tuah ding khan rian an rak ṭuan i an dirhmi khan an thei ko la Chin National Council timi kha dirh ding khat le lungtlinnak sign zong an thu cang, agreement an ngei cang. Mah tikah ka va tlung Aizawl ka va tlun lio March thla 2025 ah khan kha peace group pawl kha CME peace group dirhmi ka va ton hna i rian kan ṭuanṭi lai maw tiah ka hal hna. I introduction ka tuah i an timi kha ani kha officially government i register legally face kan ngei lo, kan i kha private i CM nih interest i central lei zong nih theihpinak a dirhmi si ko na ten kan i kha legal status zeihmanh kan ngei rih lo caah cun ramdang mi he rianṭuan kha harnak a um rih caah an ti. Mah tikah anmah nih khan ICNCC le CC karlak kha i remnak kha anmah tu nih khan rian an ṭuan i kannih kha behind ah kan rak um mi si. Cucaah cun atu peace group ramchung lei Solom team ti bantuk cun hika media media mediation team ti bantuk zong he khan voi zeimawzat kan i chawnh cun rian ṭuanṭi ding kan tim. Hika lei khattelei khattelei zong kha CB lei le cun ICNC lei le CC lei hruaitu pawl kha kan i ton i a hnung lei ah behind ah cun kan tong lengmang timi kha mipi nih zong rak an theihpiak ding kha biapi ngai. Cun atu kha media lei ah khin publish kan tuah lonak khi mah hi kan rianṭuannak kha mipi nih i an theih kha a herh tuk lem lo tiah kan ruah ruang khal ah si. Cun atu naite kha atu i remnak kan miphun remnak ding ca khin atu ICNC le CB ICNC le CC kalak lawng si ti lo. Kan mipi kha kan i remh hau. Atu online nan hmuh bantukin he chet hello pi i tongnak kha tam tuk tikah kanmah lila hi online ah kan chim ve hau. Zeitin kan mipi tam deuh cu ca rel lomi innocent civilian kha tam deuh an si. A chimmi paoh a ngai an ngai lai, an theimi paoh an zumh lai. Mah tikah kanmah nih khan bia tam deuh kan chim hau kan ti i atu Chin Peace Talk tiah ti online in zarhfatin te zarhkhat voi khat hrawng kha media release ka kan i tim Sunday evening ah nai pakua sullam pakua Indiana time ah mah kha tu i key leader pawl kha discuss in zeitin kan miphun i remnak ca zeidah herh cun zeitindah kan i rem lo hi zeidah si cun zeitindah kan fim khur hau mi ti pawl kha bia chim cu kan i tim deuh i tam deuh kha CPRI riantuannak kha mipi sinah thawngthanhnak zong kan ngeih te lai dah tiah ka zum. Mah kha kan dirhmun a tawinak si selaw cun CPRI cu kan dihlak kan theih awkah hika USA tam deuh Chin Christian Associate pakua i fonh in dirhmi si tikah thlacamnak rak kan bawm u. Cun pastor kan si tikah pastor rian kan ngei, caan tampi kan pe kho lo. Cun kan thiamnak lei zongah kannih kha i diplomatic relationship ah Conflict resolution ti expert tampi kan ngei lem lo maw. Sinain rian ṭuanṭi ding cu kan biakmi um ko. Chonhmi kan nei hna expert rian kan ngei ko. Cun kan i kan i timmi cu CPI nih cun hohmanh ṭanbul kan ngei lo. Hohmanh kan ram ca miphun ca rianṭuanmi ca thlacamtu kan si, thazaang petu kan si. An khuaruahnak a palh sual zongah kan in va mawhchiattu ding kan si lo. Mah te rih ka u ka nau, mah ti deuh hi selaw ṭha hnga maw ti kan timi cu um ko lai. Sihmanhsehlaw hohmanh lamṭang kan ngei lo. Kanmah peng le tlang cio i rami kan si tikah ṭan deuhmi le pehtlai deuhmi cu kan ngei ko lai. Bianabia keimah nih tam deuh keimah he hmaan ka thlak ṭimi cu ha Falam lei khan rak si kho men cun Reverend Cheu Lian Thang nih hmaan a thlak pimi kha CC lei minung kha CNA lei minung zong rak si kho men. Mah kha kan ṭanh hlei tinak si lo maw? Closeness kan nei ko sihmanhsehlaw CPR rian kan ṭuannak kan policy bottom line cu ṭanmi ngei i biakhiahnak kan tuah ding CPR rian kan ṭuan kho lai lo. Neutral neutrally hohmanh ṭanbul ngei loin zeidah Pathian Bawipa sunparnak ca kan ram kan miphun Pathian simi Pathian sunparnak ca le kan miphun ngandamnak ca kan miphun rianṭuantu pawl an timhmi an an nganh khawhnak ca an tlamtlin khawhnak ca zeitindah kan i an lakah an i rem lo caan ah hin remnak kan tuah khawh lai. Nuva pastor cu nuva karlak i rem lomi remnak tuahtu kan si bantukin kan miphun ca rianṭuantu pawl caah i remte rianṭuan khawhnak ding kha kan i tin i kan tuah cuahmah liomi a si. Siseh si ahcun atu na van chimmi kha thawngṭha ngai si mu. Zarhkhat voikhat tal nan kong kha kan van theih deuh cang lai i atu na van chimmi bias na van ti te ṭanh hlei timi kha kan ka na theih ve ko i te kannih cu Chinmi cu atu ke Khrihfabu in mah le ṭanh mah le um neuhnak kha phaisa zong kha pek si te. Tahchunhnak ah tuan na van chimmi CBC USA lei nih khan CNA, CNF lei, CDF Hualngo ram lei hna kha okay, an pek men lai. Mah cun CBNA lei nih CNDF lei le khika lei deuh kha nan pek ve ko lai. Mah si tikah pastor nan si tikah phaisa nan thawhnak kha khatalei si tikah decision nan chuah hna tikah bia nan ruah hna tikah Zumh lonak um kho sual maw? Khi an i zumh lonak hna dingah phaisa thawhnak te pawl hna kha khi limit hei ti phai ti restriction hna nan suaimi um maw? Khami rianṭuanmi chungah hin teh. Si, amah kha atu the CPI nih khin mah kong khi kan ceih bel rih lo. Hi hmailei cun kan ceih te zong hau men lai. Cun tu CBNA lei zong nih khin tu CB hlan ah mizapi theihmi a thang ngaimi cu 12 million metal an cawk ti bantuk zong a rak um ko te. Cun CBC, CBNA zong nih khan an pekmi um ko lai. Mah kha kan i theihthiam a hau. Ka pumpak CBRI i rianṭuantu pumpak nih bias kan ngeih ruangah si lo, kanmah le channel kan i tribal group i a ngei ciomi kan si tikah mah ruangah a si. Mah belte cu kan i CBNA zong khin keimah zong nih ka chim hna mi cu Khrihfabu nih meithal cawknak ti bantuk kan pek a thiang lo, politically motivation ca kan kan pe lai lo. Sihmanhsehlaw humanitarian caah a dam lomi zawmi cu criminal zong thong a tlami sin zong phung kan chim lai. Pawṭami cu criminal zong rawl kan pek kho lai. Kan zohkhenh a hau. Humanitarian ca bawmhnak cu kan pek a thiangmi si. Pathian nih a duhmi si ko. A cu kan i fimkhur a hau. Mah kha Falam nih Falam an tan an an thawhlawm an pek ruangah CBC nih CNA ca tangka an pek ruangah khan midang kha an huat tinak si lo maw? Kan miphun ca rianṭuantu si ti kan theih hau. Kan dihlak in matu lei nih matu ca rianṭuantu an pek tikah khan Falam lei an huat ruangah si lo, bias an ngeih ruangah si lo. That's the channel, that's the way we are set up kan ti lai cu Mirang holh in maw. Mah kha i theihthiamnak kha fakpi cu kan ngei dih ko kanmah chungah kan ti. Mah belte cu kanmah CPI hmin i rian kan ṭuannak hrimhrim ah zeitik hmanh ah bias in decision kan tuah bel lai lo. Kan resource zong kan hman bel lai lo. Hohmanh nih hman khawh si lai lo timi kha kan standpoint a si timi kha mipi zong nih an theihthiam ding kha biapi ngaimi a si. Siseh a si ahcun a dang topic tete kha van luh ding tampi te. Atu ah khan bias na van ti le a tuan deuh kanmah introduction zong ah khan ka van chim i minung cu khatalei kan ṭanh ruangah khan khatalei kan huat ti kha a um lo a si lo na van timi zawn ah khan te. Mah zawn ah hin atu kha a donghnak bik a biapi cem a biapi ti tikah zapi nih kan van theih deuhmi kong ah khan van i ruah usih law CNDF le CNO CNDF te le CDF Hualngo ram le CNA kha buainak kong ah khan si i mah ah khan caan a van thlahmi te kha um i te mah kha te kha van in hal kan duh i mah khan na van timi cu CC, CB te CB nih kum thla nga leng thideng in an van lakmi Falam ah CNA CC ralkap te an luh ahcun big mistake a si lai timi deuh kha na van chimmi si ko i a biafang kha kai pelh zong ah khan idea cu makha si ko caah le mah kha na chimmi kha phun hnih khan zoh cio dih seh. Siapa hi cu CC a duh lonak hna a lang cang hi an ti. Natein khatalei nih an chim ve mi cu mihi cu a dikmi si ko cu. CC laknak zongah CB an luh ahcun big mistake si ko. Ti khan a hmumi zong khan an ve ṭhiamṭhiam. Mah caah cun tuzaan ah hin van in hal kan duhmi cu mah cu pakhat um ve mi tu cu siapa CC CNDF nih CDF Hualngo ram an uk liomi hmunhma an lak ah khan zeihmanh na chim lo an timi kha ke a biapi camcan na timi si. Atu ah CNA nih khan camp hna an van lak hnu ceu lawng khan na van chim an ti tikah na bias CC ke CC lei kha na remh hna lo CNDF na si ti khan an i timi kha a um tikah la mah kha zawn ah kha atu ah CPRI zong ah daihnak ser ah ai zuam cuahmah mi na si. Community leader na si. Mah tikah atu bantuk kan miphun i bochanmi na si tikah mah kha zawn ah khan zeidah na chim duhmi si ti kha catlang pakhat te lawng khan cun ai fianmi kha a har pah tawn caah ti. Mah caah cun tuzaan ah khin tlawmpal te na van kan fianh kho hnga ma kha kha na chimnak kha te le mah kha kha na Facebook zong khan na delete le mah tikah khan Facebook timeline khan ka hmu ti lo ka na ka hmuh lo zong a si kho men te na delete le delete lo cu a rawk ka thei lo i na te ka hmu ti lo mah kha kong te kha ka hin a kan atu lio a kan zohmi zong siseh hmailei a kan zoh te dingmi zong ah khan sin zong ah khan tlawmpal te hrilhfiah a va kan tuah ta rih la te. Ṭha an ka hal i ṭha cun mipi zong amah ka ṭialmi kha a theithiam lomi nan rak um i nan lungre theinak a chuah i a si ahcun zeitiawk ṭha keimah i timmi kha a si lo. Cun Hualngo ram ah ti CNDF an luh lio ah na chim lo ti cun Hualngo ram ah CNDF an luh ding kha hohmanh kan thei lo cu si lo mei na thei lai lo ka zum lo ke zong ka thei lo. An lut cang en ti kha cun a dih cang kan ti lai cu an rak nikhat ni a kan rak dih ti news ki kei khi Kawlam news khi online regular ka follow lem lo. Yadi cun pastor ka si tikah tampi ka theihmi nih kan hnanon ah ka pek mah ruangah khan si. Cun Falam ah an luh ding kha CB ka ṭan zongah ka chimmi si lo, CC ka huat zong ka ṭanmi si lo. Tuanbia kha kan zoh tikah atu Falam ah khan CC kha rak lut hna sehlaw, CC ralkap kan ti lai, CNA rak lut hna sehlaw, Falam mipi nih pangpar he an rak hmuai, an rak lawmh ding a si ahcun, Amen, praise the Lord, go ahead, ka lawm tuk lai. Ka lawm tuk lai. Falam mipi an lawm tuk i Falam bualrawn ah khan mipi an i chuak ti pangpar he CNA ralkap kha an rak hmuak ding si cun praise the Lord zeihmanh huatnak ka ngei lo ti kha mipi nih nan theih hau. Mah belte cu atu tuanbia dihlak in kan theihmi si. Falam ah CNA an rak lut sual si ahcun bloody CB nih an rak laknak ram ah khan an rak lut sual si ahcun CB le CC karlak ah khan CB ralkap le CC ralkap karlak ah hechet i tongnak i thahnak a chuah sual si ahcun kan miphun tuanbia ah the most darkest moment in a Chin history a si lai. Falam le Hakha ti bantuk i remlonak sawsawh a rak um tawnmi kha cu a nep tuk. Mah i kahnak i thahnak a suak si ahcun fawi tein generation after generation ah khan a dong bal lomi tuanbia a muinak ah khan an luhpi lai caah ka chimmi si. Ho an thih zongah ka duh lo. HPO, PDF an thih zong ka duh lo. CNN an thih zong ka duh lo. Mara PDF an thih zong ka duh lo. Matu zong PD, Zoland PDF zong a mipum miphun pakhat kanmah le mah an i that timi cu kei cu ka lungthin hi ka thin hi a fahter tukmi ti kan theih au. Yet keimah bak kha miphun ca ka rak chuakmi ka si, miphun ca i nunnak thap in rak pemi rak kalmi ka si bel tikah khan mah khi ka ruah tikah ka duh lomi si. Amah lio ka chim lio kha a caan a um ti tu ah timeline na chiah ti lo ti kha ka chia ko natein private ah ka chiah zeiti mipi nih hmuh a herh ti lo. A caan lio te that moment ah Falam ah hopaoh nih theihmi si CNDF ralkap an um lio te si. Cun CNA kha tu lungpi an rak phan cang 5 miles away kan ti lai cu. Mah tikah khan i kap ding din hmun ah khan an dir cang tiah keimah ka theih hngalhnak ka theihmi si. Mah tikah va lut hna sehlaw an i kap cang lai. Mah tikah CB le CC tiin an i kah sual si ahcun the most bloodiest in the Chin history, modern Chin history a si lai, the darkest moment si lai kan phan lai caah khan okay, it's not good. It's not good. It's a big mistake si lai tiah ka rak ṭialmi kha a si. Mah tikah khan CC ka ṭan ruang ka duh lo ruangah si lo, CB ka ṭan ruangah zongah si lo. Cun mah kha a ṭha lo, it's very dangerous, ṭihnung dirhmun ah kan dir timi kha ka rak chimmi ti kha tawinak ka chim duh. Cun ka chimmi kha CPRI IO chimmi ka si lo maw? Kei khi social media hmang ngaimi ka si tikah tampi a bia tampi ka chim i mi nih a kan sik tawn. Capo zong ka chim, biatak zong ka chim, cun lih cu ka chim lo maw? Mah tikah khan tampi ka chim tikah keimah ruahnak pumpak ruahnak si tikah atu kan Khrihfabu IO ka chimmi zong si lo, cun CPRI IO zong ka chimmi si lo. Kanmah kha Independent Freedom Channel kan ngeih tikah nan rak theihthiam ding zong kha biapi mi si. Cun thiannak lungthiang te ka chimmi kha keimah pumpak in atu Chinmi khat le khat an i thah tikah ka ngaihchia ka mitthli tla. Cun ho zong khi upatnak ka pek dih kan miphun ca rianṭuanmi kha dawtnak in kan miphun teinak kha hmu hna seh. Kanmah miphun nih ral a simi Kawl dictator kha dohṭi hna seh. Kan miphun teinak kha si hna seh. Kan miphun tuanbia a hrawhtu ding kha cu ka duh hrimhrim lo. Atu Hualngo le ti Falam karlak bia zong khin ka siarem lo ngaimi tampi um. Sihmanhsehlaw hlannak kom politic hi ka tel ti lo. Zeihmanh a chunglei internal communication ka ngeih ti lo tikah public ah kan chimmi nih khin sullam ngei lomi kan chim duh lem lomi tu si. Cucaah cun hau an si zongah an thih ka duh lo. Kan tuanbia kha i negative lei ah a chiatnak lei lam kha an kal duh lo cuang ka rak chimmi kha nan theihthiamnak hnga kan chim duhmi si ka lawm. Se a si ahcun te siapa atu ah khin CC zong siseh, CNDF lei zong siseh, official te zong in siseh law te advisor hei ti phunphai in nai telnak um maw te consultant hei ti zong in te pakhat khat in atu lio ral ral tuknak kong ah hin nai telnak bu um el ma? Kan hnung lei kha ka Facebook ka thin hung tuk i Ya America ram ah political science degree ngahmi ka si rak kan hal teu ka ti. Howdy pa mang timi kha a phaw si rak phaw si nangmah pastor cu dai tein um ko nangmah sin zeihmanh kan herh lo ti. Amah zong ka hal i. A si official in zeihmanh khi official official lo zong in kei khi advisory role ka play lo internal communication ka ngei lo. India ka tun lio kha A cheu nih CNDF camp ah na va kal lai maw tiah kan hal. Cun a cheu nih Camp Victoria zong kha na kal ahcun ṭha lai timi zong an um. Cun na kal a si ahcun CNDF lei zong nih khin kan nau le cheukhat ka chanmi nih khin i Matupi lei zong na kalnak arrangement kan rak tuahpiak lai ti. Asinain ka kal ti lo. Cun India ka kal lio ah khan atu zei hotel dah a si? Flora Hotel Floria khan hawikom hna vialte ka ti ka sawm hna. Dinner ka eipi hna. Minung 77 an chuak. Cun Hakha lei MP zong, Southern MP zong ka sawm dih, CC lei MP zong ka sawm dih, Falam lei MP zong ka sawm dih. Mah lio ah hmaan kan thlakmi kha tu CC lei a hruaitu hna Pu Lian Luai te pawl zong ṭha, Pu Ṭial Ling kha a rak ra ve, CC lei MP a rak ra ve. Mah dinner kan kan ei lio i hmaan ka thlakmi wana Salai Peter he hmaan kan thlakmi kha he chet an rak lak i PC CNDF i advisory hi anmah hi chungah a tel ti bantuk rak ruat tu zong ram. Hmaan thlakmi vialte ka rak cuca ka rak post na ka ti. Hmanthlak ka rak zoh na se ka ti. Zeihmanh official role ka ngei lo, unofficial rong in advisory role zeihmanh ka ngei lo. Zeiticun hriamtlai nu 2021 hnu lei ah hriamtlai bu he zeihmanh pehtlaihnak ka ngei ti lo, political party he pehtlaihnak ka ngei ti lo, involvement ka ngei lo. Ca clearly keimah ruahnak chungah khan na kan hal lo ka ti kan Falam zeizong ka ti tawn i keimah ruahnak nan kan hal duh lomi cu ka ti a caan caan cu ti ka ruahnak pek selaw tam deuh cu ka pek khawhmi um ko lai ti military political strategy zong khi kan miphun ca kei cu ka ti tawn i tui 1992 ah kan pu le an buai lio ah khan Putlung Luai hi matu si ti military defense CNF i defense secretary rak si tu cu thi cang Delhi kan um ti ani zong chuak ve Putlung Luai ka ti ka ti tawn nani kanmah CNA CNF i major vialte nan dih le thauk thlak nan si ko ee kan i ralkap ca in Hakha Falam tiah kan buai bal lo Matu ah kan buai lo Tedim ah kan buai lo Chinmi dihlak lawng kan dawnmi si nan i sinak a bo kha hi a bo belh nan i cuh maw sinak nan i cuh i he cun nan buai tawnmi cu kan i ca zeihmanh si lo ee ka ti na hmaan bak ko ka ti atu tiang ka lungthin si ko na kha Chinmi ca ke cu Ho paoh i rem khawh tein kan miphun kha ka timi cu ka hnulei deuh ka chim ko. Atu hi i rem hna selaw Chinland Independence zong kan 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 declare kan tuah khawhmi dirhmun ah kan dir cangmi si. Hakha le tu a tangmi a tang rihmi Hakha le Thlantlang le Tedim zong ah khin ralkap khi an tei bak lai ti kan ralkap pawl ka zum bak ko. Mah tikah mah dirhmun kan dir lio te ah khan atu kei cu ka ti tawn i kha mah bantuk i an pengtlang i ṭhennak le tribal group i ṭhennak ti bantuk i an buai tukmi khi ka lungre thei ngai. Sihmanhsehlaw na halmi lengah pin lei tam deuh ka chim i ti. Tu ahcun Laimi nih khin kan tuakmi khi atu Falam le Falam peng ah khin tribal group 11 kan um cu. Tribal group 11 nih khan tribal group independent an khelh ṭung lo. Democracy sila tribal group vial Zahau ralkap le Sim ralkap, Laizo ralkap, Zanget ralkap tin territorial army an ngei bel lai lo cu Saloma democracy ram ahcun. Territorial school district ma um lai, anmah freedom an ngei lai. Every culture, every tribal group nih khan freedom an ngei lai, an holh, an nunphung cawn khawhnak an ngei lai, cawlcangh khawhnak an ngei lai. Then a hme bik zong kha oppress hohmanh an um lai lo. Freedom an ngei dih lai. Sihmanhsehlaw atu chan lio tiah khan he tetin an buaimi kha ruahnak rak kan hal sehlaw advisory rong khi rak tel selaw cu tam deuh ka pek khawhmi um ko lai tiah ka zumh. Cun strategy kan tuahmi khi emotional tuk in kan cawlcangmi khi Falam nih Falam independent khelh ṭung lo, thihnak nunnak in Tedim nih Tedim independent khelh ṭung lo, Hakha nih Hakha independent ti bantuk an khelmi si lo. Kan miphun ca a si timi khi ka ruahnak a si. Cucaah cun na halmi kha tu tiang ah tu 2021 i buai hnu le ah khin nenganzi politics ah zeihmanh role ka ngei lo, advisory role zong ka ngei lo, hidden role zong ka ngei lo, open role zong ka ngei lo. Cucaah cun very clearly keimah pastor rian ka ṭuannak ca hin atu tu Khrihfabu le zong ka ti tawn i nan nih Baptist Presbyterian ti bantuk hin boundary nan i khiah dih i Khrihfa unau zong nan hmu kho ti lo. Kei cu UPC zong ah ka kal ko cu UPC leadership zong ah USA kan training a kan sawm i ka hawile hna an si. Presbyterian zong ka kal, Baptist zong ka kal. Cun Pathian bia phungchimnak ah Hakha lei zong Zotung Zophei Matu Mizo sin zong ka kal. Cun ka lungthin kha tu tiang a thleng bal lomi Pathian a ka pekmi dawtnak a ka pekmi si ma kha tu tiang ka dirpi mi si ti kha ka chim dawt bel duhmi si ma ka lo. Atu lio ah live kan zohtu mipi hna kan biaruahnak khi share nak te khan thazaang rak kan pek share mi share mi nan rak tlawm deuh i share nak te khan thazaang rak kan pe tau timi te kha van in tanh tak tu cucu siapa hmanthlak na timi te kha na van chim le lawi te social media khan nai hrawng kha mah kha comment na van ṭial hnu khan Salai Peter Thang he na hmanthlak kha social media a langh tuk tikah khan mah kha kha atu na van chimmi India na kal lio i zapi he biaruahnak nan um lio i hman nan i thlakmi si te ko amah pumpak private silole CNO CNDF tuahmi phunphai hman nan i thlakmi si lo tinak si ko cu. Aizawl ka kal lio ah Floria Hotel Floria ah Kawlram i MP pawl le YMA leader, Student Union leader, Zoro leader le Mizo kan hawi pawl le Chinmi hruaitu hna kha dinner keimah nih kan family Mang family and friends dinner kan ti. Minung 77 an rak chuak i mah lio hman kan thlakmi si. Mah ruangah kei cu ka hman thlakmi pawl ka rak post i Pu Zing Cung he zong hman kan thlak ko, Pu Thla Hei te ka cu zong kan thlak ko mu. Cun CNDF hruaitu lei khan midang cu ka hmu ti lo i Peter Thang kha a rak ra cun President pa zong a rak ra how to si kha Pu CNO president zong kha rak ra mah zan dinner kan ei lio ah khan MP pa zet hrawng rat ra kha pahra deng an rak ra mi si. Mah zan ah khan Aizawl i Hotel Floria cungah khan top floor ah khan anmah an ngei cun Menri hai kha Lairam na dam maw ti singer zong kha kan sawm hna cun Mizo holh zong kan chim ah kha live kan rak thlah lo si. I tu kha amah lio ah hman kan thlahmi zong kha online ah ka rak thlahmi kha tampi um ko lai. Mah khan mah mah hmanthlak an lakmi si. An camp kha ka va kal lai maw ka ti nain ka tlawn India ka tlawn lio kha ka kal ṭhan lo. Ti CNDF camp le Camp Victoria kha ka tlawng lai tiah ka kal hlan te cu ka tim nain kan family kan si tikah caan zong ka pe kho lo cun planning kha keimah ka kal tikah CPR lei zong rianṭuantu zong kan si. CPR nih rian kan phawtmi cu CM Advocacy Group ton ding lawng kha a si. Mah tikah khan camp lei kha ka va kal ti lo, hohmanh kha hmun dang ah khan planning le program thil dang ka ngeih ti lo nak a si. Mah hmanthlakmi kha Hotel Floria cung i thlakmi si mu. Public gathering kan tuah lio ah a si. Siseh a si ahcun atu kha cu ka tu kan lungrualnak kong ah khan van chim ta usih law ti sia topic le dang deuh van kal ta usih law tu kan caan van kal pah cang caah i ton kha a har tuk caah ti. Atu ah khan na van atu ah CP CPRI khan atu ah background deuh khan biaruahnak tampi nan ngei. CC lei zong nan ruah hna, CB lei zong nan ruah hna ti. Atu nangmah zong na van chim in person zong siseh Zoom zong nan ruah hna le zeidah Atu tiangah ton ding khan cun tlangpi in a hruaitu hna cu Mizoram cozah kha an si. Sihmanhsehlaw background te pawl i bia nan ruah hna tikah khin CB lei nih an i harh cemmi zeidah si chim chim awk ṭhat cun ti zeidah an harh cemmi si keimah cun CC lei nih hin teh zeidah an harh cemmi si zeiruang ah dah ral le ei khat Khrihfa le kan si dih miphun le kan kha unau kan si ko mi atu tiang an ton ke lungrualnak an ngeih khawh lo timi zeidah an harh cem veve mi si timi kha ka hin na van kan ruah kho hnga ma bia nan ruah mi dihlak hoih khan maw? Atu mipi dihlak theihmi si ko la dah ti ka zumh. Atu ICNCC a dirhtu kha CNF leader pawl an si. Cun atu a ṭuanmi CNC, CNO leader pawl zong khin an tel dih. Dihlak dirhmi a si. Mah tikah ICNCC an kal khawh lo tikah atu CNF khan rak chuak i a cheu an chuak i Chinland Council an dirh. Mah pahnih i rem lonak kha a biapi bik si ko. Mah ti an ruahnak kha an dirh tikah ICNC kha cu district base i dirhmi si. Falam district, district pakua base in an dirh ti. Cun Chinland Council an vut tikah tribal group base in an dirh ṭhan. Mah tikah khan i mah pahnih kha idea ideological conflict kan ti lai cu. Mah kha keimah ka hmuhmi le an chim nolh lengmang mi si ko khatalei khatalei nih khin. Mah tikah khan cucu behind ah ummi cu politician cu behind ah zeidah an ngeih ti khi mipi nih kan theih khawh lomi cu um men lai natein openly an chimmi cu mah kha si ko. An chim lengmang mi si ko khatalei khatalei a thli zong si lo keimah nih ka phuah chommi zong si lo. Mah tikah khan atu zeitindah an i ram khawh lai timi kha tu Mizoram cun i kah ti bantuk khi atu khi mu kanmah kan miphun kha i hruaitu khatlei zong ahcun leaders failure si tiah ka chim tawn i hruaitu hna kha ka mawhchiat hna tinak si lo maw an fim lo an at an hrut ka tinak si lo kan mipi pawl mino pawl khi hal tuah hohmanh miphun that dingah thisen lontu dingah hohmanh pumpen lo ka theih tukmi si mah khi. Hakha CDF zong, Thantlang CDF, Falam CNDF zong, Hualngo PDF zong, Zomi PD Zoland zong, hohmanh nih khin Chin miphun ka thah lai tiah nunnak a petu an um lo. Kan Chin miphun luatnak ca pum ka pe tiah chuakmi hna an si. Respect ka pekmi hna an si. Sihmanhsehlaw kanmah leadership nih khan sinak kan i cuh deuh maw zei ruangah dah ideological conflict kha kan i rem khawh lomi khi politicize tam tuk kan tuahmi khi a poi ngai. Cucaah cun tu na halmi tawinak kan chim cun the main conflict an ngeihmi cu tu ICNC lei nih hlan in an rak kal ṭhingmi kha an kalpi cuahmah. Cun Chinland Council nih an i tribal group base in an run dirh tikah mah khi bianabia tu Mara lei zongah khan an i ṭhen te cun Mindat lei zong an i ṭhen Falam zong an i ṭhen mah khi a khi an buainak cem khi si. Mah cu si ko ahcun mah khakha atu na van chim bantuk khan kanmah cio zong nih khan hiti kan hei tuah kan hei zoh ning ahcun mah khakha policy ah khan cun a biapi cem kha an i dannak si. Cucu an i tong kho lai ma? Ai dan tuk ai dang tuk cang cu te pakhat nih atu na chimmi te district le tribalism na van timi hoih khan ai dang tuk cangmi policy kha zeitindah an i ton khawh ning si lai ti khan nangmah nih ken na hei hmuh ning si te. Si lo si le pakhat nih dah a sung khan law middle ground um maw? Atu mah kha cu ti na halmi kha cu ho zong nih an halmi si ko ti tu i CNL CNC kan ni Chin National Council an dirh cang kha maw? Amah khatte zong nih an chim ko. Ka tonmi Pu Tial Ling te CC lei MP pawl ka tonmi um ko maw? Ani zong nih kan i rem khawhnak si cun tu i CC le Pu Zing Cung zong nih a ti ko. CC lei kan constitution zong kha kan i rem kho lomi um lo an ti. Cun ICNC lei zong Pu Lian Leu te zong kha an ra ko kan i tong ko. Kan i kan rem khawh lomi zeihmanh um lo an ti. Sihmanhsehlaw table cungah kan ṭhutṭi a hau timi kha Chin National Council timi dirh ding an lungkim i khattelei khat kap nih in letmat an ṭhu cang, sign an ṭhu cang i cun mediation kha third party kha CME Peace Group pawl kha an si. Mah ah khan tu kha kan i CPRI kha i tenh ve ding khan advocacy group zong nih khan a ṭha an ti. Amah lio tu i kahnak a chuakmi nih khan lam vialte a hrawh thai lai maw ti ka ṭihnung deuh si. Mah cun anmah khattelei kha an lungtlinnak si ko. Cun ahcun CC leader le ICNC leader pawl nih amah thihnak nunnak i, i amah policy a hmaan bak an ti cun anmah ruahnak kha an thih kan mipi nih kan thihpimi tinak si. A biapi deuhmi kha focus in kan ram miphun luatnak caah Kawl ralkap uknak hnuai ah kan tei lai i zei bantuk ram dah kan dir lai Confederacy kanmah te ralkap tiang a ngeimi miphun kan si lai maw federal government timi ahcun federal government ahcun ralkap kha central nih a tlaih cu mu. Confederacy ahcun ralkap tiang zong ngei kho ding tiang kha kan si lai. Mah focus tu kha an i thlen khawh i kan miphun luatnak caah kan dirmi kan policy kaltak in timi kha kan tuah lai ti lungtlinnak an tuah cangmi si. A process belte cu kum khat ma rau lai, kum hnih ma rau lai si lai. Mah ca khan tu keimah nih cun a si kho lomi um lo tiah ka ruah. Zeitin hohmanh nih Falam independent khel lo, Tedim independent an khelmi si lo, Thantlang Hakha Matu independent an zuammi si lo. Chin timi ah pumkhat in ramphat kan dirh lai timi kha kan hruaitu pawl nih khan national vision tu kha fak piin an kalpi i kanmah government kan atu chan lio ahcun politics timing tiah an ti tawn i mu. Atu cu nawlngeihnak i cuhnak caan si lo. Territorial kha gun meithal he khan kanmah territorial boundary line kan draw kan tuah lai kan ti Kawl ralkap he dannak kan ngei ti lo si lo mei. Cu ka ti tawnmi cu hau zong ka chim tawnmi cu Falam pawl zong ka ti tawnmi khi online social media ka rak tial. Ralkap nan ṭuan i khuachung nan kal tikah mipi nih an ṭih hna mi nan si ahcun Kawl ralkap in nan dang ti lo tinak si. Ralkap nih an dawtmi, an upatmi, revolution kan zeitluk dah kan awngmin kan success timi cu how much we win the heart of the people. Mipi lungthin zeitluk kha kan tei, mipi lungthin zeitluk kan kal timi tu kha success measurement a si. Mah kha kan mipi pawl nih kan hruaitu pawl nih an hmu i kal ding kan kal ti lai tiah an i tim ciami si. ICNC timi zong an dirh cangmi si tikah an i rem khawh lonak ding kha ka hmu lo. Amah mel cu anmah duhnak le their will, anmah duhnak decision tu kha biapi mi si. Hruaitu pawl nih khan anmah bawi sinak le upat sinak le anmah ruahnak tu an tlaih peng i kan miphun an thih zongah Kawl ralkap pawl bantukin lal sinak Kawlam pumpi kan uk khawh lo cun Kawlam pumpi rawk dih seh ti ruahnak an ngeih hrih si cun kan thi dih lai. Mah lawng kha si ko. Mah cun remok remok i rem khawh lonak ding zeihmanh um lo. Zeitin democracy kan duh dih. Hohmanh nih democracy ram kan phan dingah confederacy maw federalism kan hman zongah tribal group a hme cem zong kha Mara an si zongah Matu an si zongah Zomi an si zongah Hualngo an si zongah hohmanh kha oppressive society cungah hnuai ah an bel lai lo. Freedom an ngei lai, an miphun tuanbia le ṭial khawhnak cawn khawhnak an ngei lai, an holh cawn khawhnak an ngei lai, an nunphung cawn khawhnak an ngei lai. Mah kha guarantee democracy system kha kan build up khawhnak ding kha lam mah kha kan zate duhmi a si. Atu lio Tawnglan Revolution chan lio ah khan bawi sinak i cuhnak le territorial kha meithal gun in boundary line kan tuah si cun kan i that dih lai. Mah kha ṭihnung za a si. Mah khan kan hruaitu pawl khan atu anmah nih an timh ciami si ko, an chimmi publicly an tuah cangmi si. India government zong theihpimi in CM nih theihpinak in le mah zong an ṭhu cangmi si tikah a si khawh lonak ding kha a um tiah ka ruah lo. Anmah duhnak tu kha biapi mi kan hruaitu pawl kha a key leader kha tampi zong si lo, maybe 20 30 people kha an si ko. Mah belte tu tan i i kahnak a phanmi hi fakpi chinchin ah chuah si cun ṭihnung ah kan phan kho mi si. Mah lam a ṭhatnak lei tla kalmi kha a hrawh khawh deuhmi si mah i kahnak um sual a si ahcun. Siseh, a si ahcun kanmah lei nih khan cun ti mipi lei atu bantuk nangmah lila zong hei ti bantuk te a dangdang community leader pastor te pawl tampi i ton kho lo ding um lo ti kan ti lengmang cio. Ruahchannak kan ngei cio ko natein atu tiang kha zeihmanh i ton lo tu khan atu hna cu buainak kha atu kha a chuak chin lengmang cang cu te. CNO, CNDF lei le atu CNA buainak zong kha a chuah tikah CNO, CNDF chimnak nawl a ngeitu Salai Timi Ṭhuat hna nih khan cun atu ah Hualngo ram kong ah daihnak kan hmuh hlan ahcun CC le CB ke lungrualnak timi cu dead end tinak khan a ti cang. Hi chim cu amah zong kha interview ka tuah lio ah zeitikhmanh in local in kan rem lo ahcun CCCB i remnak timi khi cu a um kho lo ti si tikah CDF le atu Hualngo ram le atu i CNO, CNDF buainak hi ana hiti na cawnnak kha hei kan chim ve le te. Hodah a pelh, a pelh lo timi nak khan atu i CNDF nih khan atu ah atu CDF Hualngo ram kha anmah te khan um an ummi kha an duh lo. Okay, coexistent ti kha an nammi si. CDF Hualngo ram nih le kanmah tein kan um kho ko ti khan an nammi si tikah atu buainak zongah hin thawngpang taktak kan thei lo natein tam deuh in kan theihmi cu CNDF lei nih khan an kut an thlak hmasa ti kha kan thei. Anmah CNDF lei nih khan cun anmah nih a kan kah hmasa ti kha an ti ve ṭhan tikah mah pahnih buainak hi hi kanmah CC le CB i tonnak ah dawnkhantu a si lai ti na zum maw timi te kha te makha zawn te kha van chim chih lo ma cun atu i CNDF le CNA le CDF Hualngo ram i tonnak an ngei cuahmah ti kha thawng kan theihmi si. Mah kha kong te zong kha zeidah CDF Hualngo ram le CNDF buainak ah hin zeidah solution a si timi kha na hmuh dan te zong kha va kan chim chih le te. Ground level ah an thu an dirhmun kha ka theih lo tikah ka chimmi kha hopoh nih an ra ngai tikah ground level ah thu thei lo i bu i chimmi si ti kha na kan theihpiak hau. E cun zeiticah ground level ah an dirhmun kha a biapi cem si tikah ti. Asinain tu i Hualngo ram i keimah ruahnak a hlannak i USA kan rak thlir tikah ṭha te bia i ruah khawhmi a si tiah ka ruah. Cun upa hna nih ralkap cu ralkah ding khan rian si. Cun policy lei kha upa hruaitu Hualngo lei zong upa tampi an um ko. Cun Falam lei zong an um ko. Mah kha ṭha te bia i ruah ṭin Tawngla kala si tikah atu hi i rem tein rian kan ṭuan ṭi lai. Kan timhmi ram zalongnak caah rian kan ṭuan lai ti an i ruah khawh lonak ding kha a um lai lo. Anmah duhnak tu kha an i ṭhumh khawh lo i pride kan ti lai cu. Cun policy lei ah weak point kan ti lai i policy a caan zei bantuk ah kan tuah lai, atu hi zei caan dah si tiah kan hman thiam lo si ahcun kan hruhnak kan ti lai maw, kan i uahnak kan ti lai maw, amah kha kan dirhmun tu nih khan mah kha kan i timhmi kha phan kho loin hrawhtu kan si kho mi a si. Tu bianabia ah kan ti lai cu vawleicung ah ka ti tawn i Hamas ram khi Gaza khi 2006 ah election ah teitu an si. Teitu an si 2007 in government bawi sinak an rak cang. Kum 20 leng khi an training an tuahmi cu Jews thahnak le huatnak lawng indoctrinate an tuahmi si. Tu ahcun anmah tuanbia hrawhtu khi anmah lila an si. Israel nih rian an ngei ma an ngei ve ko na ten anmah lila an kalpimi kha ṭha lomi. Mah bantukin tu kanmah Chinmi lakah ram le miphun ca rian ka ṭuan kan ti lio te ah khan a caan le zeitikah zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai timi an rel khawh lo an tuaktan khawh lo si ahcun ralkap pawl nih meithal kan ngei kanmah nih bia kan khiah lai an ti si cun Kawl ralkap he kan i dannak um lo tinak a si. Mah na cun ralkap pawl nih khan kan i kan kan rian cu Kawl ralkap kan kah lai kan tei lai. Mah pinah policy lei ah cun kan ram miphun ca kan ram ah zeitin rian kan ṭuan ṭi lai timi kha kan ram ah nu le pa mifim pawl kan mino pawl mifim pawl nih ruahnak kha kan lak khawh ding kha biapi ngaimi si. Cun a si khawhlonak cu um lo asinain a rawk khomi zong a si. Ahcun ground level an dirhmun ka thei lo caah khan tu ka chim cang bantukin a si kho hrimhrim lai. Zeitik hmanh ah a si kho lomi si lo. North Korea le South Korea hmanh an chawn si lo mei. Russia le Ukraine lawng an i chawn cuahmah lio te a si. Remnak um kho lo ding kan i Chinmi hoi hna cu Hualngo ram le Falam area hoi hna ti mah bantuk i i kahnak tuanbia kha um bal lomi si. A um kho lo nak ding zeihmanh um lo. Se a si ahcun atu ah media ti tikah ground kong kha tuan zong kha ka van chim cang i ground kong hi atu i tahchun ah Ukraine he te tu na van chimmi te Hamas lei he ti Israel buainak ti khi cu media nih khan fiang te khe nan chim i thil kha a dikmi khi theih khawh tawn sa tu cu kan Chinram cu khi zeihmanh kan thei kho lo a fawinak in cu mah caah cun CNDF lei nih an chimmi kha CNDF lei paoh nih khan kan zumh. CNA CDF Hualngo ram nih an chimmi paoh kha CDF Hualngo ram CNA ṭanhmi nih khan zumh ve seh. Mah si tikah zeitindah media hi ti mah cu mah khakha pinah khan pakhat te van chap ka duhmi cu atu ah tlang media khin media atu bantukin journalist base deuh in media a kalpimi kha um seh. Cu bantukin tlang aunak tlangaunak ka ti ko lai cu te na van i fiang ko lai dah ka ti. Tlangaunak zong an um i mah zawn ah khin kanmah CC lei zong siseh, CB lei zong siseh, CNO, CNDF lei zong si hna seh, mah cun CDF lei zong si hna seh law tlangaunak ah khin kan hruaitu pawl cheukhat nih khin tahchunhnak ah khi CC lei tlangaunak ah cun CNDF lei ka heh tiah khan hruaitu cheukhat an zapi an si lo mu cheukhat nih khan CNDF lei ka heh an soi hna. Mah cun CNDF lei tlangaunak ah khan CNA CDF Hualngo ram lei ka heh ti an soi hna. Mah kha van kan comment piak le te upa hruaitu hna nih media i media ah hin cun atu bantuk journalist media ah hin cun a piak khi a poi khi controversial an chuahpi tuk lo nain tlangaunak ah khin fund kawlnak an tuahnak ah khin mikhi ah khin khattelei khi an nam deh deuh hna tikah khin media lei kong ah khan zeitindah kan hruaitu hna nih bia an chim deuh an ralrin awk a si tiah na hmuhmi kha comment pakhat te. Mah cu a pahnihnak ah kanmah mipi lei zong hin te he pakhat le pakhat i huatnak, pakhat le pakhat i tinak te pawl hi media kip ah khan media kha kan thiam ning paoh khan kan hman cio i a ṭhami nak khan a ṭha lomi lawngte kha kan hman tikah khi mipi lei zong khin zeitindah media hi kan hman deuh awk si. Atu lio a buai tukmi kan ram kong ah hin zeitindah kan khi a ṭhatnak lei in kan i teltum hna awk a si timi zong kha van chim chih le ti media lei le atu kan ral buainak kong kha a tlangpi deuh khan na hmuh ning zong kha va kan cuanh piak chih le ti ko. Si atu tan ka ruah tikah tu lungrethei ngai simi cu Chinmi pawl nih media hman ning kha kan thiam lo tikah a poi ngai. Cun leader pawl zong nih a biapi ngai biachim ding fimkhur haumi cu kan chimmi bia nih khan kan miphun caah kan i timhmi miphun zalongnak caah ṭhathnemnak a pe maw timi kha kan theih hau. Kan ruah hmasak hau. Kan chimmi hi mipi nih theih a herh maw? Mipi ca miphun ca pumpeknak le kan mipi zalongnak ca ṭhathnemnak chuahpitu ding a si maw timi kan ruah hau. I ṭhenṭheknak, i huatnak le khattelei party kha pumpak seh, bu pakhat seh hrawhnak le namthlaknak bia kha kan chim awk si lo. Mah khi hruaitu pawl nih kan theih hau. Cun politic timi cu i zuam phung a si. Sihmanhsehlaw atu kan nih cu revolution period si. Tuah CNA an thi dih hna selaw hodah a sung? Kanmah kan sung. CNDF an thi dih hna hodah sung? Chinmi kan sung. PDF Zoland thi dih hna selaw hodah sung? Kanmah kan sung. Cun bianabia atu tan ah a ṭha lo ngaimi drug dealer ti bantuk i negative a chia cemi i chim zong khi India cozah caah an theih tikah Kawlram mi khi revolution pawl khi miphun ca rian kan ṭuan ti tikah hi pawl hi drug pei an tuah hi tiah an theih tikah Kawlram India pawl nih kanmah miphun kha zohniamnak le harsatnak pek khawh a si. Mah khi kanmah le kanmah kan i thangchiat si. Mizo mipi sinah kanmah hi mi fel deuh kan si, khatalei mi ṭhalo kan ti zongah khan khatalei zong nih chim khatalei chim ṭhiamṭhiam tikah biatak a rak si maw si lo hmanh siselaw mah kan i thangchiatmi nih khin kan miphun kha kanmah kan taw kan i hlip bantuk si. Mah khi kan kan hman lo a ṭha. Cun mipi media a hmangmi pawl khi zeitluk in an huat zongah kanmah le mah kan taw kan hlip vawlei cungah khan kan taw ra zoh tuah u Chinmi pawl hi kan hrawhhrawl ning hi kan ṭhat lo ning miphun ca rianṭuantu kan i ti ṭung i mah bantuk kan si tiah tlang kan au mi si. Nan i theih hau. Ho party zong nan huatmi zong si zongah nan nan lamṭang tam lomi si zongah khan ṭanhmi nan ngeih cu ṭha. Sihmanhsehlaw midang kha lih phunphai he lih news a tam tukmi nih khin kan miphun a hrawh tuk. Cun huatnak hrimhrim bia nan chimmi nih khin atu rak co tuah. Kawl ralkap nih a hrawhmi hnakin kan lungthin Satan hmanrua a simi lih news le huatnak hatred indoctrination tuahmi nih khin kan miphun a hrawh tuk. Tuah um nuam lo i hawikom ṭha zong nu le va zong innchungkhar zong a nuam lomi zong um lai tu tutan mino pawl ca zong ah i kom nuam lo ding ah kan tuah ding kanmah miphun hrawhtu kan si. Mah ca cun revolution timi miphun tunninnak cu kan dihlak i pumkhat pumkhat kan sinak kha kan kalṭi khawh lo si cun kanmah nih Benjamin atu nan chimmi vialte nih khin Falam nih Hakha nan thangchiat, Hakha nih Falam nan thangchiat, Tedim nan thangchiat, Matu nan thangchiat, Mara nan thangchiat si ahcun mah i huatnak nih khin kan miphun vialte i cohlan khawh lonak kha a chuak lai i a cheu nih i thah duhnak tiang man a chuak te lai. Mah kha si tikah a ṭha lo. It's very dangerous. Kan dihlak i funtomnak tu kha bia kan chim facts reporting kan tuah zongah base fact base a si hau verifiable mah hi bia kan hmuhmi khoika nih ra ima hi a fact a si maw taktak a cangmi si maw a cangmi hman khi fiah kan ngei i mah hi a ṭha mipi nih an theih herh timi lawng khi kan chim khawh ding khi kan i fimkhur hau. Hruaitu zong nih politician zong nih is not overground politics si lo maw tu politics kan tuah kan ramkhel kan tuah kan timi khi Fala, Laitlang a ṭhat tikah politics nan tuah ding nan i zuam te lai i MP nan i cuh lai maw congressman parliament nan cuh lai maw mah tikah nan i zuam te lai i mah hmanh ah ka chim tawn. Politician pawl nih zeidah miphun ca ka tuahmi hi a ṭha, mah miphun ca ka tuahmi nanmah ca kan miphun ca Pathian sunparnak ca a si ti confidence nei i ram hruaitu kha kan herhmi si. Midang chiatnak chim i hmat ngah tummi kha great hmat ngah tummi kha pasal ṭha an si lo tinak si. Cucaah pasal ṭha nih cun miphun ca nunnak ka pek zeirungah kan miphun tuanbia sertu dingah Pathian rian ka phawtmi kan miphun tuanbia tuahnak ca keimah hi ka dirmi si. Rak ka dirpi u, kan dirpi ve lai timi kan chim awk si. Cun mipi hoi hna kha atu khi bia ali le li khi tam tuk a chimmi khi cucaah cun kei join ah cun news tampi ka ngai ti lo mu Laimi nih khin channel khi cun kan i fimkhur hau. Cucaah cun a bik takin tu CCN zong a si khawh cun hmailei ah cun tu Laimi media regularly broadcast a tuahmi pawl hna kha ṭha te journalism khi moral upliftment, kanmah Christian morality kan ngeih hau. Chin miphun pawl kha mei kan zei bantuk minung kan si timi kha tlang kan aupi mi kha dawtnak, remnak, ṭhatnak kan i timi, miphun nih kan i timi zeidah si, vawlei cungah kan i Chin miphun kha Kawlram pumpuluk ah zohchun awk tlak miphun pumkhat i dawtnak ah family kan i cu i sik caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw mah i siknak kha he chet Kawl holh, Mirang holh tlang va aupi, zeitluk dah kan miphun an hrawk, an ṭha lo timi tlang va autu ding kan an si lo in ka pepi mi si. Hakha pakhat ah mualpho cun Chinmi kan mualpho, Falam mualpho Chinmi kan mualpho, Mara mualpho Mara Chinmi dihlak kan mualpho timi ruahnak nationalism mindset kha kan ngeih hau. Cucaah journalism kha nan biapi tuk. Kan mipi tam deuh cu ca cawng lomi, ca rel lomi an si. Online social media news nan tuahmi tampi relmi si tikah kan mipi kan i fimkhur a hau. Cun rel nan tuahmi zong khi tui khattelei nan i share bianabia Indianapolis ah Chin zeidah an tuah kha, Chin National Day maw, nu pahnih an i vuai bak khai vawlei chung pumpuluk an than dih cu. Jesuh thihnak thawngṭha dawtnak kong chim bal lomi nih khan zumtu i ti ṭung in Khrihfa upa zong nan tel kho men. Mah bantuk kha zian na share lengmang, ho ma theih zong a herh lo. A cangmi kha kha dih cang dingmi kha si. Zeidah nan mah kan nan chim. Yo, siapa mah kha zawn kha cu kanmah Chinmi lawng si loin zei bantuk vawlei cung miphun dihlak an si cio ko lo ma zei. Khi bantuk Si ko, si ko. Sihmanhsehlaw i social issue cu phundang van si lo maw, national issue ina cun i fimkhur maw, zaangfahnak kan nawl duhmi cu Mizoram ah ka ralkap phu pakhat khi drug dealer ti nan thangchiat khawh cun lih zong si zongah Mizo mipi nih khin Kawlram i ramtang mi ṭuanmi pawl cu drug dealer pen si an ti cang lai. Cun India cozah nih an ti lai, international nih an ti cang lai. Mah kha lih a si ahcun ṭihnung ngai. Kan miphun tuanbia hrawhtu nan si. Lih le lin kanmah le kan hrawh. Pathian dawt duhmi zong si lo, kan miphun duhmi si lo, kan miphun tuanbia hrawhtu nan si timi kha nan i theih hau. Cucaah cun a tawinak in media le zong kan pa le zong hruaitu ma miphun ca nunnak ka pek, kanmah kal ning hi Pathian dawtnak in Bible biatak ah aa ṭhummi justice dinfelnak i rianṭuanmi dawtnak rianṭuan pumpemi kan si. Rak kan zul u, kan ṭuanṭi lai timi tu kha bia kan chim lai. Kan mipi zong nih khan a simi an um tikah, atu ram tangah a simi an um tikah kan he chet publicize kan tuah, politicize kan tuahmi kha a ṭha lomi si. Bia bia ah ka chim lai maw, tlawmpal in ka chim rawlh duhmi Chim cu. Chim. Ralkap an si tikah ralkap cu Central Command lawng an si lo. Zu an din tikah zu va ding tiah Central Command an pek bal lai lo. Ne an va kal tikah meithal an va puah sualmi zong um ko lai. Mi vok an va kahmi zong um lai. CNDF nih minung pakhat an velh sualmi um lai. PDF Zoland nih mi pakhat an velh sualmi um lai. Cun Mara PDF zong nih mi an velh sualmi lai. CNA nih mi meithal an va puah sualmi um lai. Mah kha CNA pawl, Hakha pawl, Falam pawl ti bek kan ti awk si lo mah kha maw. Mi pakhat nih an palhmi kha miphun aiawh in a palhmi an si lo. An bu aiawh in a zun va ding bal lo maw. CNA aiawh in zun ding lo, cun CNDF aiawh in zun ding lo mi si. Mah mah khi kan kan i fimkhur a hau. Thil hmete kha Falam pa nih a tuahmi vialte Falam vialte huat dih. Hakha nih pakhat nih a tuahmi Zuri pa nih a tuahmi Hakha vialte huat dih. Thlantlang Tedim vialte huat dih ti bantuk kha mipi nih kan i fimkhur a hau. Mah ca cun mah bel cu kan miphun ṭhannak damnak tu kha media ṭha tein kan i kan hman thiam ding kha biapi mi ti kha a tawinak se tampi ka chim su caan sau tuk cang lai, kan caan zong dih cang i maw. Cucaan ṭhannak dawtnak tu remnak tu kha tlang kan au ding kan dihlak in. Cun media chung lawng si lo maw, rian nan ṭuanṭinak zong ah khan bia i al len hlah u. Kannih nih hi kaan tampi chungah ummi kan thei lo. Hodah a palh palh lo timi le hodah a dik deuh dik lo deuh timi kha bia i al len hlah u. Mah nakin kannih cu hawikom ṭha kha zeitindah kan bawmh khawh lai? Ramchung rianṭuantu bia an i al tikah zeitindah kan nih kan rem khawh lai? Thazaang kan pek khawh lai? I rem u, i rem lawngah khan kan miphun ca nan i tinhmi nan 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 hlen khawh lai, nan tlamtling khawh lai timi kha kan dihlak i thazaang kan pek ding kha kan biapi mi si. Ka lawm. Siseh, sia siapa tampi ka lawm. Tu a caan zong kal ngai cang caah pahnih te question tawi te si lai i pakhat a tawi te keimah ca cu a tawi na te nangmah nih cun a herh ning paoh kha vun hmang ta ko la ke a ton khan a har tuk caah atu Paletwa hmun tam deuh ahcun AA nih khan atu kha an kan uk cang. Mah tikah kanmah CNF lei zong siseh, CC lei, CB lei zong kha interview kan tuah hna tikah hin ahohmanh nih solution ṭha kha an kan pe kho lo khika ti. Atu cu kan ram khan uknak ṭhalo hmanh kha chuahter kan timhmi cu atu cu kan ram lila bak kha innpa ral tlai pawl nih khan meithal tlai pawl nih an rak kan uk khan tikah mah khikhi zeitindah kan ram ah kan lak ṭhan ning si lai timi khi hika hin tlawmpal te na van ka chim kho hnga maw te? Mah cun mah khi zawn ah khin cun atu caan zong van la deuh ko law AA khi zeitindah khi sian aho nih dah ṭuanvo lak la CC nih ma CB nih ma CNF nih ma te zeitindah AA khi te ka bia kan ruah hna lai i Paletwa khi kanmah Chinmi kuttang a phak ṭhan lai timi te kha mah cun zeitluk in dah concern mikhika lei khi a si timi te zong kha va kan chim chih le te. AA kong hi an chimmi a cheu cu ka thei tawnmi um. A cheu ka theih lomi tam deuh um i ka theihmi cu tlawmte lawng si. Sinain a tawinak ka chim ni Paletwa cu kanmah Chinram si. Kanmah kut ah phan ṭhan ding kha kan zuam hau. Cun amah AA kut ah a tlakmi zong khi kanmah Chin leader pawl kha kan lodornak kha a langhtertu si kan theih hau. We have to accept it a Chin leader. Kanmah miphun, kanmah peng, kanmah ram a simi kha kan kut chung kan chiah khawh lomi khi hohmanh ka blame lo. I don't blame anybody. Kanmah Chin miphun keimah zong tel in ti kan lodornak kha kan miphun kan ram kha kan ven khawh lomi ti kan accept hau. Cun hmailei ah kan sin phan khawhnak zeitin kan tuah lai timi cu tu political strategy kha zeitin kan tuah lai, kan i kap lai maw, asilo cun political table kan i kan ceih lai timi cu a dirhmun tu tuanbia nih khan a ceih te lai. Sihmanhsehlaw i kahnak nakin Jakhan cu kanmah boundary area si. Western country ah the most important port cu Yakhain area port, Bangladesh port kan ngeimi khi si. Chinmi nih access kan ngeimi. Northern side ahcun tu Nagaland ti bantuk khi khi na China ram ah Arunachal zeihmanh tuak um lo. Tlang lawng te, chengplang lawng te si cun track world zong ah khin road zong um lo. Mah dirhmun si tikah Chinmi caah economic zong ah international port kan ngeih khawhnak ding khi khi Yakhain border area Paletwa lei lawng khi si. Mah ca cun mah khi very important politically, economically kan ca a biapi mi si cun historically kanmah Lai Chin ram a si caah khin mah khi zeitin ah kan tuah lai timi cu biapi mi cu kanmah Chinmi kan i rem hau. CB le CC zong kha ni fonh hau. Mah tikah khan zeitik hmanh ah ANN zong khin kan chikkhat te kan kal hmunkhat te kan kal tikah an kan duh lomi an tuah ngam lai lo, an tuah kho lai lo. Mah cu kan tei ko lai, kan sinah phan te ko lai ti ka zum ko. Political table cungah mah hi kanmah ram si, kan tuanbia si ti khi kan dihlak in chikkhat tein bia pakhat te kan chim kho ding kha biapi simi. Mah belte cu keimah ka chim cang bantukin politic ah tampi ka tel ti lo, chunglei ah step by step i thil process kan tuah ning mah negotiation process ding kan tuah lai timi kha cu tuanbia tampi um tikah khan mah kha ka chim kho lo mi si. A tawinak ka chim cu kanmah kut ah phan ding in political leader pawl nih national leader pawl nih khan kan kanmah i timhmi ah kan chiah peng hau timi kha ka chim duhmi si. Siseh a si ahcun a donghnak ah atu ah tuan deuh zong khan na ka chimh i CB lei zong hruaitu zong bia na ruah hna, CC lei hruaitu zong bia na ruah hna i an min bak na van charmi a Pu Zing Cung zong kha kan i tong bia zong kan i ruah na ti i Pu Zing Cung khi zeitindah na hmuh ning si te na experience zong kha a ngei ṭimi nan si tikah pehtlaihnak hna nan ngei maw? As a leader te atu lio ah CC hruaitu CNF hruaitu dirhmun in zeitindah na hmuh ning si timi te kha Pu Zing Cung relationship kong zong kha va kan chim chih ta le te mah cun a donghnak ah khan kan hal lomi chungin Chinmi nih atu kan buainak kong ah siseh pakhat le pakhat lungrualnak caah kan rian cio a herh na timi paoh kan hal lomi chung khan na van chim la cucu kan donghnak biahalnak si ko lai. Atu kan ton ka timi kha keimah pumpak in cu kan i kom lo i ti. Kai kom kho sil ka duh ngai tu te CNFGS zong khi hika kanmah student nih rak ra timi Indianapolis rak tang ti lengmang mi kan si. Nengan zia tuah nu ke cu kan i tong ti lem lo i. Puzing cung zong kha kanmah nih voi kan ton voi thum CPRI min in kan tong cang. Cun a hlan ah khan kanmah CNF tuan belmi Chin leader vialte 88 generation old fox pawl kha kan i tong bel pandemic hlan ah khan kan i tong bel cun pumpak in cu kan i kom bel lo i cun kan Laimi ca rianṭuantu pakhat si cun CNF rak hruaitu zong si Kachin ram i rak tlung ṭimi kan si Naka khong thla thum chung inn pakhat ah rak um ṭimi kan si maw bel ngan pin sanpiu na cang thuba rak ei ti lengmang mi miphun daw ngai mi si ko kan miphun ca rianṭuantu a si mah kha atu tiang hruaitu an ṭuan tikah ho zong tu tu nai te ṭuan mi zong a hlan ṭuan mi zong respect ka pek hna kan miphun ca rianṭuantu vialte kha Cun tui khatalei ah kei cu na theih bantukin tu hlan lio ah tui Pu Lian Uk te pawl Pu Za Hlei te pawl zong ka rak kom pa ti middle ah ka rak cang ka ngakchia deuh na ten. Cun kan Laimi upa hna khi ka kom lomi khi an um tuk lem lo. Ti selaw tu ka pehtlai khawh lomi tu sini Lian Luai CM former CM Lian Luai te zong khi ka kom hna ko kan in pehtlai kho ko. Cun atu CNO president pa zong khi kan i hmu ko Aizawl kan kal lio ka chim cang bantukin mu. Cucaah cun atu kan hruaitu pawl khi respect ka pek hna ho an si zong ah khan cun ka ti bantuk keimah Pathian nih design a ka tuahmi rian a ka phawtmi pastor ṭuan leng ah kan miphun khi Tedim lei si zong ah Matu lei si zong ah tu USA ummi Pu Val Thang former CNF GS zong khi pale bantuk ka chiahmi hna an si. Cun hinah Hualngo lei ah te Pu Dinga zong khi unau bantuk i rawl ei ṭi lengmang breakfast kan mah te kan ṭhu ṭi miphun ca zong Khrihfabu ca kan ruat ṭi lengmang. Mah ti kei cu ka chuah ka nau ngakchiat lio te na tu tiang khi Chinmi vialte thleidan ah ngei loin unau ka unau bantuk i ka ruah kho peng. Kan hruaitu vialte upatnak ka pek hna. Cun ralkap a ṭuanmi vialte zong khi an palh zongah upatnak ka pek hna min si ralkap ṭuanmi zong kan miphun ca rian ṭuanmi. A donghnak ah kan miphun ca ka chim duhmi cu kan i atu hi cross history kan ti lai i tuanbia kan um lio te a si. Number one, Pastor pawl nih cun dawtnak kan chim lai. Pastor pawl i politician, politic a cawngmi hi ka theih tuk hna lo cu keimah lawng hi pastor nih politics cawngmi ka theihmi hna an si. Politic kong hna khin policy kong hna khi cu anmah hruaitu nih an tuahmi khi hodah a dik dik lo timi hna khin kannih cun Pathian bia tein dawtnak, remnak le daihnak i rianṭuantu an si khawhnak ca thazaang kan pek a herh. Kan i pastor pawl an lakah hohmanh ṭanh bu bul nei loin an hmaan le hmaan lo kha kan i biaceih ding judge kan tuah lo ding kha ṭha. Cu CPRI lawng si lo maw? Cun kan mipi vialte nih rian a ṭuanṭi tikah an i sik caan um ko lai. Footballer man pe an i sik tawn cu si lo mei sport lek man pe an i sik tawn cu meithal tlaimi si politics an tuah tikah ramkhelnak tuah tikah an i lung a khah lo caan um ko lai. Mah lio ah khan kan nih lamtan nei he chati ho pakhat an thih zongah kan lungfak awk a si. Unau an i si Na unau pakhat kha a thih tikah, ah ka upa nih a tei tiah na lung na celebration na tuah lai maw? No, no, no. Pa pakhat na si, na fapa na tei, na fapa na thah tikah, oh ka fapa ka that kho, mi ṭhawng ngai ka si tiah na lunglawm lai maw? No, no. Na unau an si tikah, ho zong an thih tikah an lungfah dik kan lungfak. Mah kha lungput kan ngei awk si. Christian kan si, zumtu kan si, Chin miphun pat kan si. Kan i Falam le Hakha na cu Laimi timi khi Hakha, Falam le Thantlang lawng khi Laimi kan i ti cu. Tedim pawl Laimi an ti lo, Zo Tedim Tlawntlang an ti lo. Matu nih Matu kan si an ti. Thlanglei nih Laimi an ti lo. Laimi a bik tak Laimi pawl hna tuanbia thar kan ser hau. Kanmah hi Laitlang ah course chiatserhnak miphun kan si lo ka biapi. Miphun a rianṭuantu zong ka ca duhmi cu nangmah kha miphun ca rian ka ṭuan na ti lio ah you could be a curse of Chin people. Miphun ca pum ka pek na ti lio ah kan miphun ca chiatserhtu phurtu na si kho mi si. Mah cu teidornak Pathian ṭihzahnak bu he kan ṭangṭi lai ahcun tuanbia tu ah a mui ah kan umnak lio te vialte zong kha kan lung thihnak zong kha kan lungfahnak vialte dawtnak kan kal kal ṭi ding kha biapi mi si. Tunai ka nu ta zong ka chim bal. America ram hi Red Indian pawl maw tahchunhnak ka vun chim ta lai ka bia dong lai. Red Indian pa hi Southern Baptist rian rak ṭuan i bia chim i a chimmi cu te chim cun ka miphun pawl nih ati Red Indian na si American Mirang pawl he zeitin rian na ṭuan khawh na miphun million million thattu pawl pen si zeitin rian na ṭuan ṭi khawh a timi cu kei cu tuanbia sal ah ka tang lo ee. Hmailei ah how white American could become hmailei arang mirang pawl hi zeidah an si khawh lai timi ruahchannak rian ka ṭuan ṭimi si. Kan i Chin miphun zong a hlan lio tuanbia kum hra kum 20 ah kum 50 a liam cang cami sal ah kan tang rei tuk cang. Mah kha tu cu hmailei tuah Pathian nih kan hruai thluachuah kan pekmi vawlei cungah atu kan ṭhek dirh dih cang. Vawlei cungah Phunkhat tein kan phannak kip ah zohchunh awk tlak miphun vialte cawnpiaktu le zirhtu kan si lai, kan miphun tuanbia sertu kan si, kanmah generation ti tu kha i rian kan ṭuanṭi ding kha kan sawm duh hna mi si. Lungthin tawnnak tein kei cu ka mitthli tla tawn. I can't bear, I can't hold myself. Kan miphun anmah le mah an sik tikah cun a hlan kum 30 lio ah ka rak thlacammi cu kanmah miphun hi teinak kan hmuh lai, zalongmi miphun kan si le te lai timi thla ka cam i tutiang ka lungthin si. Hohmanh Hakha, Falam le Tedim, Matu timi ah thleidannak ka ruahnak chung am lo. Falam ka si tikah Falam holh ka holh ko lai, Falam hi kan i pehtlai deuh ko lai. Sihmanhsehlaw unau hna kan sawm duh maw? Kan miphun tuanbu ser khawh tu rian nangmah le mah kan biapi international ummi nanmah channel cio in kan miphun ca tangka zong nan pek, bia ṭha ṭha nan pek, thla nan cammi a ṭha. Sihmanhsehlaw huatnak vialte kha tei u sih. Satan nih hlawknak hmu hlah seh, teinak hmu hlah seh, kan miphun tuanbia tu kha sertu kan si lai. Satan le Min Aung Hlaing group ralkawl ralkap nih kan miphun kha sal ah tuah ti lo nak dingah nangmah keimah thlacamnak he kan ṭuanṭi lai tin kha donghnak ka chim ding si. CNN mah bantukin nan tuah ca miphun dawtnak ca rian nan ṭuanmi hohmanh nih mipi nih laksawng kan i pek kho lo zongah Pathian nih thluachuah pe hna seh. Tampi ka lawm. Rak ngaitu vialte nan cungah Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Sayapa tampi kai lawm i a donghnak ah khan zalo tu i khoi education lei zong ah siseh, mah cun community involvement zong siseh te, mah cun leadership lei zong ah siseh, mah cun khoi Chin Community of USA hna nih khan Chin Person of the Year an rak in pek, mah cun Chin Thup nih khan most influential Chin ti surak te mah zong kha okay okay mah kha zong kha kanmah Chin community chung khan mah kha bantuk zong an rak in pek cu lawng si lo khin atu na van chim scholarship he ti recipient te pawl zong khan rak si tikah US cozah ah khan cun city si zong state state si zong ah te na background le na rianṭuannak zoh tikah khan na qualify tuk ko timi kha ka hin van thazaang van in pek zong kha ka duh i breaking news tu kha cu kan rak hngak peng ko lai timi te kha van chim ṭhan ka duh. Atu bantukin na caan na van ka pek caah kai lawm i hmailei zongah caan kan ngeih ah na caan rem ahcun kan ruah ṭhan ti lai i atu ah CC na kan zohtu mipi hna ka siapa he kan biaruahnak kha tlawmpal te kan ruahnak leng khan kan bia ka ruah kha a van thawt deuh caah comment kha i biahalnak tete kha ka van hal kho ti lo. Ka van hal ahcun suimilam pahnih pathum leng kha a bia ruah ding kan si caah hmailei ah a rak kan ruah a sau tuk ti hna khan biaruahnak kha a ra duh ti sual lai lo ti ka phang i comment kha kan rak hmuh ko na te khan kan van biahalnak ka van tenh kho ti lo. Comment nak siseh, zohnak an share nak an thazaang kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmailei video ah kan i tong te hna lai.